こんばんは。毎週ロサンゼルス日経コミュニティのニュースをお届けしています。夜クリの時間です。さて、今週は LA オートショーの話題からです。今年のトレンドと注目の車をたっぷりとご覧ください。世界中のオートメーカーが出展する毎年恒例の LA オートショー、今年もダウンタウンにあるロサンゼルスコンベンションセンターで11月30日から12月9日まで開催されています。今年は世界デビューとなる車が23モデル、北米デビューも含めると50以上のモデルが LA オートショーでお披露目となりました。一般公開に先立ち28日 LA オートショー最初のプログラムとなる基調講演を務めたのは米国トヨタ自動車販売のジム・レンツ社長です。この中でレンツ社長はまず市場の明るい兆しを強調しました。For the U.S. market, our annual sales forecast for 2012 is 14.3 million vehicles, or possibly a little higher. And that's an increase of over a million and a half vehicles from last year. また、車業界がスマートフォンやタブレットなどによるディストラクティッドドライビング、不注意運転について取り組んでいく必要がある点についても触れました。一方、トヨタ展示会場では4世代目となるRAV4が発表となりました。RAV4 はアメリカでは1995年から販売が開始され、170万台を売り上げてきました。新しいRAV4はスポーティーでエアロダイナミクス性能を取り入れたボディデザインが特徴。全モデルよりも205ミリ長く、30ミリ幅広となりました。また全モデルでは外付けだったスペアタイヤが荷物スペースに収納されています。荷物スペース自体も従来より大きくなりました。北米向けのエンジンは 2.5 リッター4シリンダーエンジンのみとなり、従来の V6 オプションはなくなりました。このエンジンとエアロダイナミクス性能を取り入れたボディデザインにより、高速での1ガロンあたりの走行距離は従来の28マイルから31マイルに向上しました。また今までトップグレードでのみ搭載可能だったナビゲーションシステムもほとんどのグレードで搭載可能となりました。エアバッグも8つ備えられており、安全面も改善されています。このほかノイズを除去するフロントガラスの採用など、さまざまな点で快適さを追求した作りとなっています。北米なんかに関してはですね、路面がですね、ある程度こうやって、うねっていてもですね、しっかりそのまっすぐ走れることが一つあるのと、もう一つはレーンチェンジをするときにドライバーの意思の通りその車が動くっていうようなハンドリング性能、こういう性能を持つことによって長時間運転しても、疲れない。新型RAV4 は北米では来年初頭に発売が開始される予定です。はい、昨年の東日本大震災で生産にも大きな影響を受けた日本車ですが、今年の売れ行きは好調だったようです。次はインタビューです。先週に引き続きカリフォルニア州下院議員のアル村土さんにお話を伺いました。インタビュー後半の今日は経済と日米関係についてです。どうぞ。先日カリフォルニア州議会選挙において、サウスベイの第66選挙区から州下院議員に当選された民主党のアル村土さん。村土さんは沖縄生まれの日系三世で、地域社会、教育、雇用、環境の改善という公約を掲げてきました。 It is a very diverse district. There is a large Asian American, especially a large Japanese American population concentrated in Torrance, Gardena, and the Palos Verdes Peninsula. Probably the largest Japanese and Japanese American population of any assembly district throughout the state of California. I also want to continue to do my work that I've been doing for the past 25 years, and not only with organizations like the Japanese American Citizens League, but I also serve on the board of the Little Tokyo Service Center. I have a strong personal commitment to working on improving U.S.-Japan relations. I represent the South Bay, which includes many of the largest Japanese multinational companies. And so I look forward to working with the Japanese business community to make sure the state of California appreciates the Japanese business community and recognizes that Japan is
and continues to be one of the largest foreign investors in the state of California and one of the biggest job creators in the state of California. The solution to solving the state budget crisis is to turn around our economy and to create jobs. So that is one of my top priorities, to focus on job creation and to focus on how we can improve the business climate here in the state of California so that we can attract and retain businesses and create more jobs in the state of California. There's a lot of optimistic signs that we're seeing with the economy slowly picking up. The UCLA Anderson School recently forecasted that California's economy, especially the hard-hit housing and construction industry, will slowly but surely start picking up next year. And by 2014, our unemployment rate to get back down to the level that it was in 2007-2008. Along with that, the state legislative analyst projected the state may be looking at a dramatically improved budget situation, where we may even be seeing state budget surpluses in the next 3 to 5 years. So there's a lot of reason to be optimistic, but we have to make sure that we're spending taxpayer dollars wisely so that we get our fiscal house in order. 続きまして、12月14日から16日までジャパンフィルムソサイエティによる LA 映画フェスティバルが開かれます。今年の見どころを主催者の方に伺いました。ショートも入れて20本ぐらい、ほとんどがだいたい北米プレミアか、アメリカプレミアとなります。まずはルノーニケンシンの北米プレミアで、こちらはもう世界的なファンがいるあのアニメの実写化ということで1週間で完売となりました。あとはヘルタースケルターですね、こちら蜷川実花監督、桃井かおりさんがいらしたり、そういった大型の作品もあれば、トップシェフというあのイベントがありまして、そこではテレビアニメ番組ですね、食に関するアニメを皆さんにお見せしたりですか、まあ、そういったいろんなバラエティに富んだあの催し物をあのやらせていただきます。日本映画に特化した映画祭ということと、3日間凝縮して日本のその最新の2012年のヒット作品を大劇場で、しかもロスで見れるというところで、やっぱりあの特徴があるのではないかと思います。2回目となるこの映画祭、今回はハリウッドのエジプシャンシアターで開かれます。そして最後もショービジネスオーディションのお知らせです。こちらをご覧ください。AVIX オーディション MAX2013 が開催されます。アーティスト部門とアクター部門で来年1月31日までエントリーを募集しています。日本だけでなく、アジアや世界で活躍できるアーティストを発掘すべく、世界5都市で開かれるこのオーディション、メジャーデビューのチャンスです。デモプロフィールによる一次審査を通過された方は、2月17日ロサンゼルスでパフォーマンスの二次審査となります。そして決勝大会は東京で開かれます。詳細はご覧のウェブサイトをご覧ください。12月16日日曜日午前10時から、トゥモローミュー主催の被災地の子どもたちに贈るクリスマスプレゼントのための今年最後のフリーマーケットがピットラインのパーキングにて開催されます。詳細はご覧のところまで。12月16日と1月1日の両日、サムライアクションスタジオ主催の藤山一番スーパーバトル2大怪人が現るライブショーが開催されます。プレゼント付きの握手撮影会もあります。詳細はご覧のウェブサイトまで。AVIX オーディション MAX2013 がロサンゼルスを含む海外5都市で開催されます。10歳から30歳までの男女が対象で、アーティストとアクター部門に分かれ審査されます。応募締め切りは2013年1月31日、詳細はご覧のところまで。続いて来週の丸出しテレビのラインナップです。来週は火曜日と木曜日の放送です。火曜日と木曜日は先輩に乾杯。今週のゲストは弁護士の滝良幸さんです。で、会社の利益っていうのは、そのある程度、まあ、これはテレビで言いにくいことばっかりです今日は。ぜひ今日は。よるくりは UTV のウェブサイトでもご覧いただけます。ぜひこちらのアドレスをチェックしてみてください。それでは来週の占いをご覧いただきながらお別れです。 See you next week.